Daha. Sayın seyirciler, Amerika'da yapılan bir araştırma horlamanın kanser habercisi olduğunu ortaya koydu. 22 yıl süren araştırmada uykuda solunum güçlüğü yaşayanlarda kanser riskinin solunum sorunu olmayanlara göre 5 kat daha fazla olduğu saptandı. Horlama kanser habercisi mi? Tıp dünyası şimdilerde bu konuyu tartışıyor. Amerikan bilim adamları 1500'ü aşkın denek üzerinde 22 yıl boyunca araştırma yaptı. İşte o araştırma neticesinde çarpıcı bir sonuç ortaya çıktı. Uykuda ağır solunum problemi yaşayanların yaşamayanlara oranla kanser riskinin 5 kat daha fazla olduğunu ortaya koydu. Eğer oksijen miktarı düşerse hücreye yeteri kadar oksijen girişi olmaz. Oksijenin girmediği bir hücrenin de yapısının normal olması beklenemez. Kanser hücresi eşittir yapısı bozulmuş hücre demektir. Kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Bahadır Baykal, nefes alma güçlükleri arasında en yaygın olanının uyku apnesi olduğunu söylüyor. Ağır solunum güçlüğü, gece solunumun durması, kişinin gecede en az 100 defa uyanması, uykusunu alamaması, konsantrasyon güçlüğü ve bütün vücut sistemleri etkileyen bazı olumsuz sonuçlar ortaya çıkar. Kalp krizi ve tansiyona da neden olabilen uyku apnesi tedavi edildiğinde kanserli hücre gelişimi de engellenmiş olur mu? Uyku apnesinin tedavisi, oksijen seviyesinin kanda yükselmesi kanser gelişimine de olumsuz etkileyecektir. Yani kansere yol açmayacaktır. Amerikan Araştırma Dergisi Pediatrics'te yayımlanan başka bir araştırmada her 10 çocuktan birinin düzenli olarak horladığını ve uyku apnesinden muzdarip olduğunu ortaya koydu. Bu rahatsızlıklara ise sıklıkla bademcik ve geniz etinden kaynaklanan sorunlar yol açıyor. Beyne giden kan miktarı, oksijen miktarı da eğer rahat nefes alıp veremiyorsa azalacaktır, bozulacaktır ve gelişme geriliği yapabilir. Kısa bir ara vereceğiz şimdi, az sonra